muraho mwese ndabasuhuje cyane kuri Eugenie Family. Tugiye kugera mu tuntu tw'ubwenge. Icyo musabwa ni ukunkurikira gusa, ubundi dekorasiyo iraba ari nziza, ahubwo ntabwo muzongera kujya mukenera abantu babakorera dekorasiyo. Bivuze ko ari intangiriro, ibintu tuzakora ni byinshi ni itangiriro. Munkurikire gusa. Nkuko nabibabwiye, ubu ngubu imitako twatangiye. Abavuga bati ariko se noneho turiya n'udutegeye kuzinga, wakubwira ukuntu havamo utuntu twiza cyane. Muraza kubibona ninsoza. Kugira ngo kubera nakoresheje ikaramu rero, ikaramu iranyerera, nabuze ikaramu y'igiti, nawe iyi bike iri kunyerera. Ndi nashakaga iy'igiti kuba ariyo nkoresha neza, ariko ntabwo nabashije kuyibona. Ubu rero aka ndagakata. Nimara kugakata nze ndebe ko ako hepfo kagize. Turi kumwe? Muri kunkurikira neza? Noneho ubu ngubu ngiye kudupfundika. Ndapfundika rwose nkakajyana nkagaheza, nkongera nkagobeka kugira ngo kataza gupfunduka. Nongera nkakagobeka. Utungutu dusagutse tukadukata. Voilà. Twageze ku rindi bara. Turakomeza tugende tutwegerana. Ushobora gukoresha amabara ushaka, si ngombwa ngo ukoresha aya. Nk'ubu ngubu nashakaga gukoresha rouge bordeaux n'umweru, ariko ahantu naguriye amabara ntabwo nabashije kuribona. Ahantu naguriye indodo hitamo kuzanira ibara rero, ariko naryo riraza gusa neza. Ndibwira ko aka ngaka nako gahagije, nagakata nkagakuramo nako nkakazinga nk'uko kariya nagakoze. Utuntu ni utuntu tw'ubwenge, utarakabona karangiye wabasha kugira ngo ni akantu koroheje. Munkurikire gusa, ubundi urasanga ari akantu nawe ugiye kukagura kaba gahenze. Rero nawo turawusoje. Tugiye rero kuzingira ku rutoki, ariko ndagenda mbikora mbara.
umubare nshaka gukoresha uruzuye. Noneho aka ngaka ko ndagakuramo, nongere nkate kano nkazirike, ndagafata nkazirike gutya, nkazirikiremo hagati. Hagati rwose nzirike neza ku buryo biraba bifashe. Noneho nimbisoza naho ndakuraho akagize akarimo, nongere nkakate, ndakatamo gutya. Uraza kubibona ibintu ngiye gutunganya. Noneho ndakatunganya gutya, nse n'ugasasanura. Noneho nindangiza nkashyire ku murongo neza neza neza, ajyanane neza neza neza, haringaniza. Tugakata neza kugira ngo tudusumbana twose tubashe kuvamo. Wara, muri kukabona. Ngeze ku rindi bara naryo ndaba ndi kubara. Umubare uruzuye, nako ndagakora nk'uko kariya nagatunganije. Ndakatamo, nindangiza nkazirike, ndakazirika neza rwose, nkahwanya neza. Iyo birangiye rero nako ndagakata. Kubona ntagiyemo hagati neza, iyo hatarimo hagati neza, iyo gakase bituma ukeba byinshi. Voilà, hagezemo neza. Noneho hasigaye dukata uradukata twose ukatumara, nugira kusiga. Nizera ko kamaze kurangira kose. Nkuko nagenje ibara rya mbere, n'iri ngiri niko mbigenza. Ndadukata nkatujyana ku murongo, nkaturinganiza neza neza. Neza, agira kubona kadaciyemo hagati, kubera ko umukasi uba ukiri kuwukoresha, ubundi bita udukata. Natwo katuringaniza neza, kadushyira ku murongo.
nizera ko kamaze gutungana neza, nako kajye hano. Akandi ngiye kuzinga gatandukanye n'utu. Ni ukuvuga ngo natwo tuba turi ku mubare watwo, ariko ko gatandukanye na turiya. Ndafata akagozi karekare, none mfata karekare nkacengezemo hano, nkazirike, ngahuze nako nkazirike cyane rwose. Aka rero iyo maze kukazirika, noneho ubwo ntabwo kameze nka kariya ka mbere, nkata hano. Iyo maze gukata hano n'ubundi nk'uko ibya mbere nabigenje, ndabanza nkaringaniza udusumbana nkatuvanaho. Noneho kano iyo nkarangije mpita nkoresha irindi bara, ndagafata nkagahina, namara kugahina ngahita nzana iri bara ridasa, nkagenda nzungurizaho. Rero nanze kugakeba kugira ngo ntaza gukeba gatoya kandi ndi bukoresheho kanini. Ndizera ko turi kumwe. Iyo karangiye numva ngeze ku rugero nshaka, noneho ndagakata nkapfundika. Agapfundika rwose nkagahuza neza. Udusapfuka natwo nkadukata. Uri kubona ukuntu kameze, ubu aka karangiye. Umweru nawo ndawugenza kwa kundi. Nako iyo karangiye nkakuraho, nkafata akarekare noneho ko tugezeho, murabona ko kana ari agakarito. Ni ukugenda nzanura urudodo, nyuzamo hano, nkegeranyaho gutya, nkakomeza nkagira gutya, nkegereza rwose ku buryo agakarito utakabona. Karakomeza kakagenda kugeza ubwo karangiye. Wegeranya wegeranya. Ni kubona ko ndi kubikora nigengesera nyine kugira ngo bigendane. Tugiye kugasoza, twibwira ko twagendanye muri bya bindi bya mbere. Turagashoje neza. Aho mba narebaga ntabwo haba hasa naho ntarebaga. Ubwo rero tugasoje, ndakora ku buryo nkapfundika maze haze kugira ngo hataza gusohoroka, ndagashyiramo akantu ngapfundike neza.
mu kanya ndaje rero dukomeze n'utundi. Aka ngaka ko karangiye, ndizera ko muri kubibona. Noneho rero ndahita nkora ku buryo fatishaho utudodo. Turashyiraho, karacyashyushye, noneho tujombemo agasaro. Uri kubibona ukuntu agasaro kameze. Aka ngaka rero turagafata tugashyireho ako bidasa. Muri kubibona ko kagezeho. N'aka ngaka nako turashyiraho ako bidasa. Dushyireho gutya. Noneho aho tugeze muri kubona ka kandi nanyujijemo amasara, ndakanyuzamo gutya amanure kagere hasi. Nindangiza ngende nshyiramo utundi dusaro mukurikiranya muri kubibona ukuntu bigiye bimeze. Kugenda nitonze, mbanze ndebe kuko tujyaho ku mubare. Aka ngaka ngiye gukora ndibwira ko aka ko karangiye. Nuko rero kano kameze. Ubu ndahita nkuramo urushinge, ngiye kuduteranya n'utundi. Muri kubibona ko namaze kudusoza utwa mbere. Noneho hagezweho umwanya wo gushyiraho utu. Ngenda ndushyiraho ku mabara atandukanye. Muri kubona ko nagasoje, ariko muri kubona ukuntu gasa, ukuntu kanejeje. Ubu buri wese ntiyagategura iwe akareba ukuntu kameze neza. Muri kubibona? Wara! Muri kubona wagateguye ukuntu byaba bimeze? Mwakabonye ko karangiye? Muri kubona ko twagasoje. Umuntu wese ntiyagategura iwe, ariko karashimishije we. Wara! Ndizera yuko rero byatunganye. Murakoze cyane, mwabonye ukuntu byari byiza. Ni keza rwose. Buri muntu wese wagamanika ku rukuta muri salo, wagashyira mu cyumba, wagategura aho ushaka hose. Byari bimeze neza. Murakoze cyane. Bye bye.